Siang. Ngo hiloke longa 26 August 2024. Ngo Geku dolu lo pídak. Hi Geku e. Bana ba Geku e. Ba Geku e hi hiang e. Opa ngo Geku lo pídak, aro Geku lo ngo píla. Geku lo gam kídarem kari kídak iname ngoluk king ngolu doi dormem kape kape di ton iname hupa ngolu. Time em kamilo 3:40 dak. Iname, thank you so much, ngo Geku adak kari kolo sa. Iname nolu dudung ai. Oh, ai. Kaju, kaju. Ayam kolo. Ai. Noko mai. Agam pe. Bangun kaju. Ai. Kaju. Ngo Geku dolu holo píla ngoluke gam kídar ngo kari kolo adung. Iname gam kídar holo ngolu holoke dolu hok lagi hiang mungkin iname Adiem holo ingkona doying kodi ngolu bola don. Aro Adie ingkona lap kodi padon. Adie ingkona agom kodi holok tanlen don dem ngolu anyong ko tatkilaje. Ngoluke Geku holoke mingke hinam gam kídar holo ngolu Adi legape positive na agomem pado di ngolu dem tatkilaje. Iname ngo bulu mua ingkie, iname kerayalum pe ngo introduction anyong ingkie. Iname de ane no amin ingkue, kaju alang ingkue. Amin ingkue. Ngo gamine Okot. Pune Tate. Ngo Peram dolu lok. Okot Tate ai. Iname no game meri lok irun. Ngo menying ke korelo August 15 nongelo Mariate lo pato. Oh, demelo no hupang 1 bosor ko idung ai. Kono ke 15 delo 1 bosor. Ngolu ane ko patung iname gam ko, ngolu muyum hiname. Apa ila ngolu umen pol ko patu mang iname holo ngolu gam ko panam airupe muda. Iname babu nok ke. Nok amine. Ngok amine Bom. Upine Paran. Oh, Bom Paran. Ai, dan odi nok gam idun. Ngok ke bajak ai. Oh. Ngo 2004 lokke heptoke. 4 lokke ai. 20 bosor ke ai. Son. Asa delo babing no kajo, no amin ingkue. Oh, amin Osom Taku. Osom Taku ai. No eri local gam idun. Ngo 2022 lokke. No 2 bosor dung ai. Ai do. No ingkue no. Ngo amine Jom, opine Panyang. Oh. Ram dolu lokke. Oh, de no gam galing gemang kom tu, no kom gam me holai. Gam me. Oh, de no di local gam pato. Ngo 2019 15 August lo pato. Oh, de mino no 5 bosor tak ai. Nolu gam me he, imil he, ma abut kom kadun ya? Ngolu 11 ko kadung ai. Oh, 11 ne ala mangkai ai. De bulu mana bura gilai mang ai. Oh, asa de, he. Gilai mang. Head gam he kol. Head gam Obet Pangging. Obet Pangging ai. Bikom gilai mang. Bikom gilai mang bura long kai. Oh, delong legape bulu ala mangkai ai. Ala nena nolu midimak i ai. Asa de hi gam galu bem keni ma ika idokom de bikom gam em ko kanak kídare. Bikom gam emla. Ngolu kala pe. Iname babu nanyong ko lubila do de mane Geku him kapeni ina Geku him luto nai. Ngolu Geku hi, ngolu hok dolung e keraya lumpe ngoluke Panggi ai. Panggi. Panggi ami tek jega jega lok arum hela, durum hela Panggi pito. Panggi lokke ila, mane Geku emla ika kunana. Oh, Panggi ke aku ya na Geku ai, deke pe holai. Panggi lokke Geku. Oh, biasa Geku him kaname, perame ke deno enggu ke lulai do, edit ke Geku kadun dolung aming aming na. Dolung aming aming na 7, 6, 7 ko kadung. Oh, dem Kera alum pelen gene kumku. Geku kumku ai. Geku kumku, delok long Peram. Geku Peram. Delok long Ramku. Oh, Ramku. Delok long Sikarine. Delok Bum ko. Delok Jomo ku paga. De ok Geku dolung amin. Oh, dem takam dem na Geku ai. Delek kokom kadung. Oh, delek kokom kadung. 8 tuan bada. Oh. De hupak Geku holo, de gam erit ko lutun, 11 ko ya? 11 ko kadung. Oh, de mane takam dolu hok ke mak habdu mulan ai. Habdum hok, habdum mulan. Oh. Ai da. De abu de gila mang ala mang ka inam lenga hila ala mang ai. Holo dula mang. Inam Geku holo ingku ingku ami ai dudun nolu kolok kolok ke kape kape ne. Geku he ami abit kang buang kopi ko ai. Paron, Panyang, Taku, Yeta ai. De, Geku ke. Geku hok dun ai. Oh, de na main ai, dubom nai. De na Geku dubom ne. Oh. Delok ke Geku hok ke aru da enen na kídare ingku ingku dolung. Katan kídare de hok ye lenton ma. Geku hok enen na kídare Sumsing ko. First Sumsing delo ingko ko katan. Acha. Sibume. Sibume ai. Delo Jeru ko. Delo Pongging ko ai. De. Hi takam mane ngolong lenne nai. Geku ko hok lenne runge. Dai na. Dem delo leko nem Bameng no anyong ngoluke bolai de. Mane hime Gekum lune ludung, Gikum lune ludung. De ingkue hok aru ai. Si ngoluke he Giku. Giku emla lurung ai. Acha. Geku emla hopa GEKU emla, Geku emlam si ngoluke Panggi amo holo kem ko kulito. CO post ko. CO post ko kulila deke ledo me, belok ngo kede government ami kede. Ye si CO kede. Kerani kede, anne kede, aing anne kede. Geku emla to ai. Oh. Ngoluke Giku ai. Kenapa Giku ngen ai? Giku ai. Panggi ke Giku ai. Panggi ke Giku. Oh. Dem ngolu Geku emnam dem mepala, Giku emla aye, iku pemerung Panggi dolu he. Oh. Kapila Panggi lokke mari Giku iruna. Ye ngolu he ke obu lu bipa, Panggi hok lenne keraya lumpe Sibum. Sibum berem kom ungkorung. Upak Sibum emdung. Kerape Gibuk ai. Panggi lokke Gibuk. Oh. Panggi lokke Gibuk em tuai. Dem kape de Sibum em lukan? Debe kom luli luli lulang kola Sibum em kaku. De aing ane. De Sibum, de Panggi lokke Gibuk em tuai. Dem lo nolu Giku addo kumulem nolu murung ai. Giku em latku pemurung. Oh. Original kerang. Demilo bedeme Pasighat ke Raneghat bedeme ainge Ranaghat em adbila, delo Silu bedeme Silu ke adbila, inam kídar behemna, deke pena himkom ibitu nai. Oh, acha aida. Babi noge, gam anyong koluke. Ngolu holo, tandame pomi ngaing ko, mane melokon nog anda bu noinge mane. Pomi ngaing amo ne aba, Geku amo lo kadung emla talla mane de popular alo na ne kolok dan ne kadung nai. Pomi ngai de hi bara engko bara di telok ke johang ko bara pomi ngai emdung delo hi kem Geku town hina ainge. Oh. Him nyidung em hinyi manying hi hinyi manying asar kamarar hi hobor ja pan hok ali parung ai. Him baim ngolu hobor ja idung ai dena pomi ngai hok donam pang pan parung anen holo. Oh. De be hupak college dung ko be kom pomi ngai nge nai. Pomi ngai bar pomi e. Oh, acha acha. Demi lai da. Ne no babu nanyo ngolu bina no de mane Panggi holo Geku holo mane exactly mane kapepak se holo dunga ton aru dunga na kídar he kape kape du ton aru kolok ke. Dunga ne si ayokun ne ai bek hatoku. Galong ke toklang ala bek hatoku. Ayokun ne tege engko tege jenggi tekko to ai, taku palo ne jenggi tekko to. Panya de elok liga dan elok tok la, galang omong ke tok to ai. Nama hu dek ilang ala bulu. Adum adum hilang kula. Adum adum hilang kula de Panggi dolu lo durum kaku. Oh. De, dena parum Panggi. Panggi him togem kapem den dolung ke Geku him togem. Geku. Dolung togem. Dolu togem ah. Dolu togem hi ngolu engkorong me hok arum hero kodem bege rilung him te kungkur de te bege rilung ai. Te na bege rilung ai. Te pen pas ngoluk Panggi ke durum kulung ke te de. Bege de te de. Nama de telo tabu de geri mulang kelo telok belok ene ai beg engko bege Assam be kangkuna kedia telo tek China tek Tibet tek tonga kedia telo arum arum hilang kela ilana padam Panggi ton. Begeri lu telo, telo da begeri lu katon. Tede na begeri lu kumku tede na. Acha, airu da. Ngolu ngam airu do ngolu hupak Geku doying em kom kenkai. Geku kape de Giku em kana dem ke ngolu kenkai. Inama hupak ngo babi nolu mengkinam de kape mana. Ngolu Adi amo huage. Pai petang engo ahe himon hiliem pura kotom bom dung. Hupak delo elo mayem kom pangku madung. Delo ke jega jega akon no tu pe mane bilkul kakumang. Ina me noluk ke holo pai petang himon hini ango ahe kape kape pang na hupak idan. Ngoluk ke hikoma Yameng nyogin dung himon hilia ila hupak e ngolu Panggi si village worker committee ke bonai tung. Iname hupak bulu apu gam kom melen mang mane pain nadung. Iname hupak anyongo ko mane improve dung ku wa engko himon hili kepu petang e. Oh, aida. Delok rongem hime babeng nolu himon hini kebu peta lega hime aho kaeme. Nokke ko lokke ilange na hilon, erit kono change do karon mane delok ko dungem deke pido, hupak deke pido emnam kono karon. Ngoluk ko yenam lo kebu petang hini himon agom lok luyem. Hini himone bojeru pe katuai. De nyomna lokom kato, de lok ekum lokom hirake de adungai. Adi bom nam enem metkap emla. Enem akbo pe adungai. De lo hidum kide gemi hina pe nyomna lo kadungai. De lo himon, libo kide kom ekum be lokom de dipe, kutak kurang emla agom mandungai. Pengu pega kom kili ke lom la de kepe ila. Agom em idungai. Ila hupak ngolu yame langkula ngoluk abu pe ilangkula idung amo holo. Amonge aun kakune. Migom mite kide, makenne pane kide, mirem kide. Kusing kusing bulu abuk bom langkula, apta patanane, hubida langkula, ikuname. Longe lo terem, yo terem bulu. Dedi pe hini himon abla, kebu petang abla, iname boje ko nyok kaku. Engu kom ngoluk koru rem, koro lo gem, tuten hiru neka irungai. Irom engo kide kom pak kai kumano. Kai kumana ne, nane de. Physically kamang idokom yolo sapu nyok dung. Bom ke nyok dung. Delo bilising ila deke. Dobai ila idung. Dem dekene kidar dem ngolu upak sini himon kusipa amma dope, kebu petang kusipa amma dope. Bom plastik ima dope. Honda ima dope. Jar gema dope. Emla upak kedutonam komiti ko rolo ho ulen tung. Iyem de kondak la iname. Kerang arau holo hini himon de hengap to nyok to. Iyo lang hupak village level committee gede kondak langkula wildlife protection ibom kuname. Hupak kebu petang anyong anyong ku, mane bali dungku. Kerang kem pemilo hupak anyong ko parungku. Aida. Demilo. Engkor hem lagi rudung. Demilo no taku gam kedunam deke pe, babeng no kape muron, mane him implement ila ediru pe ipa lagi do, mane emla niyom kanun ko bonai rupe lagi emla no muron, ma kape muron. De ngolu ngok kodung eme kebunge petange, ngolu kodung eme kebunge petang ngolu abiem kom epung mola, epuk lo eke eng, engko lo ke e patte lo tektula delo niglik la ngolu abdung ayai. Hupak dem delok depe ablangkom dedinam apto ai. Hupak abuk kartus bom langkom apenam banya petang amnam kaimang. Hupak tu kotom. Mane him ngolu lagan e protection iku mamino de kotom ai. De ngolu him lagan pe him nolu bulu ngolu dolu tu ikir urung. Bonu dem him ati him ingkom kom aliangom kom tapum taria do nem demte ingkua petang tapum tariam kom dorungai. Delo demte done kaimang depila aliang kom hupak eke mayaru. Oh, mane hupak ngolu protection iku rupe lagi ai. Iku rupe ai. Demino de aida. Delo rong eme. Mabu nanyong ko luki boy mane. Ime kepe dedipe apkut la ina kira ingko miye de abdun ma ingko business edi. Itu la himonam ammola yameng kidere. Migom angong lola na kon pe himon him amngim ton. Dek legape hupak ngolu him dolung yameng kidare. Wildlife protection him mane dolung committee ke ulen tung hi committee giri hi strong kunam hupak hini himonam Deddi mangiram anyong o ke input dung ku konna melo kempe melo. Oh, mane delo nolum bulum ngo request ko kadung air gun hem kom mane ban dope. Forest Act mane forest lo kom anyong ko hem report dope, abu gam pidi pe bom ma dope. Abu ge pidi pe bom name tu himonam abla migom babu lo March endi lo gain ningla iname ngoluk himon amnyok dung. Ken kumang. Peta me takam me ai. Petang ma amnyok dung. Teo hi taku angonge abinge luto. De ya engkom Honda jubla ngodu dolung amnye Honda de lamang. Bulu mare migom inat tolang kamla biligem kusi balo Honda lok asiem jumngem to. Engo kakumang. Iname hupak committee ke namang committee him ngo nolu bulu kenne pane mane him haj mane bulum menggul langka, bulum menggul milo committee dolung kem kom nolu kom support mílo, mane atí hi hinyi menying kem pímang kom pítai ko. Airu da, airu da. Emla ngo nom lugap dung. Ne ngolu hi botteru pe muyum hi anam ko, ngoluk ke hi ane ko pala ngolu airu pe muido mane ane gam patu mang ngolu Adi amo holo, inam ane ko heke pe ngolu gam panam mane ngoluk Adi takam ke muyum hi panam. Kapan inam mima ane ke angko, mima ane legape kom kebang boje ko lupe name kadung, inam delok keba delo ngolu abu arope kom. Ara lua lama eko, ko point ekom kadung, iname dekerem ane mime kendung, iname ane ko ngolu paname de botteru name. Iname ane nom ngo ane game mengkinam de kepe. Ngolu hupage Pasighat lo, deke lo, eke lo, bair lo kaname hupak ke hihang gihana mimu miameng kidare. Drugs tila, ahua o tila, kani bang ila. Mane tingka doya ila, emum pa amolo lot go le ilang kula. De society, mane dolu sipem kom deke gondogol ipadung ku mane. Iname noluk ke holo deke nato karon kaman. Ngoluk ke holo kom kape mila ngolu ngo ane de ditagem luken nue nyimane de. Ingko ke aro pertin ke Geku holok yesi perula, Bompa Tayeng ke principal perula idungem ngolum. Kani lo belo ponggi ngamo belo kom enyi bola bui bola param ter enyi la ngolu. Panggi begi banggo ane kedua, peram ane kedua en tore lo mone taone kom kato. Ingkio risi telo kom ennuman numan tore lo ngo vice lo yeto. Ane omen no. Vice President pe ai. Vice President. Delo depe irong eme Bompa Tayeng kerui marong eme perhiren ane mine kayem emla ngo perhiren no. Hilolo perulik dung kani bang peram dolung hok Panggi holok ingko legape. Omo ye tarakta piusalem ainam legape. Iyem, no hupang deke ina kani tina hupang holo deke na drugs ina kan no nolu kennam mane ka anam karon. Ngolu dempe ilalem budem endum hutuai hupak Geku taonem ingkoem duty kaem berem karo pe relo ngolu peram gera terem karo pe kumkane kere kumkane omo kerem karo pe iname ila ila iname apo tingir hila kumku peram pensam tel dolung alo iwem imomang lom tigo la tingir dobat hila iname kom hupang ngolu peramane kere de pibom name aigam dung lom nam ning nam hupak mane de tina dona kakumang ai. De batine ke kom katuai ngolu bangem kom bubila. Noluk gomen ko borem talla demai omo ke abu kedem au kedem igul namem la ane kere tolter hila ila de. Hupak ngoluk Panggi tone he kani tiname kom derung. Oh, derung. Bange kom derung gama merung. Oh. Imo pema merung ai ine kom kalang kom iru hor irolang. Kani him Panggi tone re mange emmone he. Ngoluk Panggi hi bukut hilang ngolu peramane kere biange kotom to. Ingkolang Panggi holok lenne hibum dolung. Jeru pongging de ngolum Panggi em belum morung kani lega holo. Paru relang. Asa de, mane de. Delo dem iyem gommene kom pulus kere kom gapinem kom anyong ko bondo bimil airom la ngoluk dolung ane menam pe merung igul melo. Gapin bek tison hila kani hilen du teteng. Acha, de aida. Bang darak se hi dolu hiko hi pe hokona aigam dung. Town bere Geku town be karung emla konno kom ane kere mandoi. Ido kom dem kom ai mola pe merung ai ai. Oh, aida, aida. Ne, mameng dem no anyong ko luke bola du hupak. Ngolu tanname kani arik ila deke deke la holo Geku ba Sibum ke amo holo Jeru pongging amo holo ila idu deke de arue mename ya. Melakon no kani arigem danger patai, Sibum ngoluk Geku hutu kom, kerape kom komti mai. Tina tu ngoluk holo kama. Kerape kom kama. Delo hupa ke Geku town belo aing Nepali ko kere, Mising ko kere, boje ko bek Assam bek ami kere hala holo hajira ai go le ila. Dek kapin kani lala. De drug use ne belok supply nasala de ingkorom. Town bede karupe. Oh, acha, acha. Aing kere labola. Tar mane ngoluk Adi holok Geku ami kídare dekerupe emla kupak kakuma dung ai. Ma, ma, ma. Kerape ko ngoluk Geku ami dekerung kamang. Oh, aido. Delokrongem holo kani deke mane areginam dekom te holo kamadung ai. Ma. Aido. Demun airu do. Demun no. Noluke Geku sapa kai, sapa alo do iname him ngo Adi dolungem kom lukan dung mane. Hekena Geku hekepe ipe lagi dung, abu dabu dolunge kom. Mane heke kani drugs, heke holo involvement ipe lagi mang emla. Ngolu koborem telok belokem kom padung iname Geku holo ngolu dem pri do pe padung iname. Airu do Geku party em, mane airu do, airu pe mudo noluke. Hekepe kani pri nam lega dem aru drugs pri nam lega dem. Babeng no anyong ko dem lo dai do. Ngolu hupaga kani bang etu kamang kai aido, dem ngolu tatkai. Iname hupaga nom ngong ingkupe menam de. Adi kebang ayon kitab ko Adi bane kebang inan bola idung. Dem no pado ne, kadu ne kamane nok kala. Oh, kadung. Oh, kadung ai. De nok gama ko ne, nok gom kadun. Nok aku kadung hupak ke lete se kamadung. Oh. De nok ke. Ngo porimang ai. Gami dom porimang iname ngo kitab tu lemang ai. Oh, lemang. Ne, ane no? Ngo akuem kom 200 log reto, bai sirorem delo persiren aro hem kom 500 log retung, oma ua ngo kamang kom kane karunarem kamolapem. Oh, niam nitiem kayon hemolapem. Airu da, airu da. Adi to sine takame hem him ke hilo ke lunam tabu hem mela bimir awo takame ane takame aidung ahapo tabu hem. Aida, aida. Mane Adi amo holok ke pri pe lagi do ai. Lagi do. Airu do ane longolo tatpa. Iname babu no aka patu milo. Aka holo nok ke puram ha mo hum ngolu ijun pe lagi do, ma hum ipe lagi do, menam ati nok pamadon. Deke kom kadung. Lutem likpenam ekom kadung amudung. Delokke ayon kídar hi imem loring kamangam lamudung, aidung. Menying konying ke yename kebangam agi mudulok, paper system lok lula itu ai. Acha. Apak aka ayon hokang kuname paper system lok lujubi kumang. Acha. Bade lawa ayon em lebi tung ai. Mane hupang no opinola lok kala, mirem miga lok kala, agom lujub kumang ai. Iname dem iyeme no mane Adi kebang ayon dem ngolu tabunge kadung kendung iname him Adi kebang ayon hime ngolu Adi bompe lagi do. Iyeme bom ko ara holo ngolu emumpe memilokom tu de, lela memilokom aimai aru dolunga kone dem mani memilokom aimai. Iname him Adi kebang ayon him lernongem. Kebange nolu lu oyang ke kunaya ma kape iken delokke holo mirem migang noge melogon noke mane mirem migang dan elula delok dan takame lubila dem pesola delokke opinola bojen delok dekepe ila inam de kera de katuai emla tadung inam akal lernongem de hupak akiame ya ma angu kene ya. De akom de aidung. Aidung mane kerang aku yenam delo. Kebalu em mubaya nam ke pelula, opanam mulola, mirem muramla. Deke agi pebar lok, lumne bojing ain lok, lumu pelula. De piomanam kom piona ko pelula idung ai. Dem ayon dem tornam kanam ayon lok de aku ayon lok kai. Idola hupak kang kuname, aka ayon ko lebi kuname. Silo ayon takamem lebi kuname. Pebar system lokom lujubi kumang. Ayalang kom lutur jubi kumang. Yem bere case bere kapepak idu, case bere ingkone case kuding. Aka ayon ke relate lok kabom dola point em lurungku. Iname lupa lorung, ipa lorung. Tar mane hupak no telok mane melokon noke kebang delo mane aka kamangana delo longa lok lupa nama longa long ke la mane luku hila tokku hangku ko delo. Dedina dinem lagi dua iname hupak aka lernongem demun anyong ko aidung kuna na aye. No. Na meluki boy. Hupak de ayon de hupak ayon aidung. Hupak ke ngolu porimang idokom aka ayonem aka kitabem bila hupak bulu pori kenne kede ribola. Dem tayi hilang ngolukom lupa pe kebang nudung. Melokon no ana bukudinge ari kikir hiam pamun hiam la. Dan tonmang gamanem pakum la ari kaping langkun la ito. Miru mimak pe melokon no kom ito hupak. Opan dokom are dokom hupak deke kaimang hupak sem. Aida, aida. Mane aka hok lernongem. Aka hok lernongem sempe lu opan kayema mirem kayema akempe lebe opan ke de ai dumilo opan ke lok luyam nu ai. Oh, acha. Acha. Demilo de ane no luki boi. Mane aka him lernongem arope hupak kebange lu oyang ke kuem lah de ludung iname aka him Adi e bompe lagidung delokke Adi kona miolo mane edit kodi Adi dolung mole kadun him bompe lagidung emla no mulik don ma kape panglam kadun. Aka on him le biname bailo him leru biname aido iyem idola ngoluk Adi niyom lo giye kom arum kom iyem ngolu Adi e parmar ami kede tan ngamen hila kes kera lokom iyem. Ngkolok Adi lok luye kom arum kom iyem dang kiater ko bidope. Murko lok em iyem 1 lakh ko bidop inam hepe berom dempi mulai dom ngokom medo. Hupak mane him, meram dungai dem kom. Hi hong lernongem kebange demilo lupo yang ke kunan ai nong mun nok kanam tannam pekom. Lupo yarung. Oh, aino mane Adi atolok tarok lok la arem lok lupe him mai ngolu poje ko hope hiron milo mayange kom yamne mayange kom. Tarok ret, murko ret, inam hola anyong ko etpengam hurung ai. Ido kom murko him pala manga kom emla poje api em lakh pe bikane mari arum aterem. Delo 25 pe kom adbiname ke kom karung. Iko mairung de idola lakh petom him airung em jema obak obak kebange kom angu angu karung ai. Aida. Amene kola rebane ko. Aida. De aido hi ane nokkom ngolu Adi kebang ayon dengam tata. De no kape pagla mudon mane ngoluk ke Adi kebang ayon hime Adi English do Adi customary law emdung. Hi kama mulo arorupe. Ngolu Adi tobom hinam kamang emlang kom lune boje kadung. Karon hi ngolum Adi em hodum hinadung. Karon kele kelung kebang kamang ko jaga de civil amo be idung kumane. Kori de gong kom ken mene kumaidung. Lagi hi angu kadokom ati kelung kebang yang kakumang idung mane. Inam hi kelung kebang hi ngoluk Adi nok botteru na ati him ngolu bompe lagidung, aru bomyar pe lagidung emla no mudon ya. Him bomyar pe lagidung emla ngo mudon kapila. Tutu tak kilangala balo bolu parbuk balo kapa engkon da jaga lo Arunachal lo Adi kadu de. Hi aka ayon ho game ngolu aramo pe kebangem solve ya. Acha. Kapila mane adum emrongem no red bere red kagadung yopot dem adum ater ko anyi ko emla dek red kaya delok midumem kom deken nelok aka ayon hok bes la ngolu upak midum hodum tabungem hok ngolu. Ipe lagidung ai. Ipe lagidung Adi e ngolu him lekope bompe lagidung ai. Mane him kenmane kom, aka him kenmane kom upak bompe lagidung na mudung ai. Mudung bompe lagi hong imilo ngolu Adi e mane gondogul kapo himaye dema milo aka ayon hi kama milo dolu dolu nge rede aduma angu angu idung. Delo lunga mun hi ai. Lunga mun se delo angko case angko jaga kepa ako ne luye aru ane ra angu pe luye jaga jaga angu angu idung. Delo ngo last pa agom ko lulik dung no YouTuber de ngolu Adi to sine. Panggem aya dume dam ko pak dam bottene gimang ko lendung him nolu kom him aipe minggul lai kamla nolum bulum kom kumdung hi mane Siang dam mega dam ko holo iye emnama him tatparung inama ngolu dolung amie hupak lo petumdung. Inama hi imilo ngolu Adi igun ma milo ngolu kom Adi lok mane alop kone ak kone inama ngolu nyokdak Upper Siang nyogem Adi ngolu ingkolo duekun. Dek lega ngolum basai nam lega pa nolu kom menggulai kam nam. Oh, acha. Ne hinying mane ingko di hi edit di tangai 2024. Oh, 2024 holo na de idu nai. Aida. Ane. De babeng airu do noluk ke longo airu na koboram pangkai Geku holo boje ngombo mimano pe nolu gam ye lubok kuna me ngolu. Hi ngokke Nadi Borang, mi ngonyi enbo hine bikom ekdom ngonyi kosto kamang kai mane inam airu no inam, ngo hupage nolum mane last pe Adi kebang ayon holok luin nam agomem. Noluk Geku game luin nam agomem, Riga game akola lalen nangkula. Mane dem case rudem, dem subject rudem, nuwom kunam dayene ai mane. Ade akon banggo kone ingko nam dem, kebang finish nam dem, dem ikumai ai. Banggo kone dem gam, mane game inam dem gam runga ilang kumai ai. Dem nolu support mang ai. Delong me game luin nam pain dem. Bimane kom ami boje kadung ai. Iname dem ami kídar dem kapeyen babu nolu bolai. Dem ami akalok ila pain inam kídar dem. Dem ami kídar dem tu de akai no kapi turi aturi dem tu bima ipai mang lagu pai ai do. Bipai lagi dung ai. Bipai lagi dung. Mane, bu bima ko badang kamang ai. Bu bima pe ko badang kamang. Oh, ai do, ai do. Delong rong babu ngolu hi nolum Geku anyong ko ngolu riplek nam de. Ngolu Adi Bane Kebang ko hupak kadung inam. Adi Bane Kebang hi ngolu ke takam ke ngolu Adi Bane ke turbu daleng mane bi ngolu radang gange. Hi adi mamu lo ngolu Adi arope. Nyampo kisa nem bottena. Lagi higang ko kadokom. Delokom problem. Delok ke hupak ke hi ngolu ke babing ke lunam. Mega dam ko ai, deke lunam kídar dem kom Adi Bane Kebang de decide bopene. Iname right decision dem Adi Bane Kebang de labo pene. Iname public ke kape de muyen dem Adi e. Adi Bane Kebang de labo pene. Iname Adi Bane Kebang olo ngolu kaho kandeme. Hi election selection iyeme. Election selection irongem. Election selection iyeme. Conference irolo Adi e bek an hike dandan, Adi e marka dandan iti dung mane. Iname him president secretary especially him selection idu eme. Kape pakse ipe lagi dong, dem no anyong kulu lai de. Ngolu ebi hoga president secretary selection iyeme. Dem house to house budem bipe lagi dong. No, ingko kídí high authority kídí, high command kídí, directly elect ila select la ipe lagi mang. Oh, mong baba. Aido, delong rong eme, babing nom ingki pename. Airu do. Dem babing no anyong ko lubi lai de, mane ngoluk ke Adi Bane Kebang hi ngoluk ke Adi takam ke muda hi kenge. Him turbu daleng, yege bonak ke ngoluk ke president secretary. President secretary de edina ipe lagi dung emla ngolu Adi e ngom de bojo kadung iname hok selection system em ngolu. Anyong ko last election selection de dina conference ara lo kaname Adi conference ko ila milo gondogol kedan dan ila delo anyong ko bek ani la jijat ikedan dan inam ngolu experience em kom padung iname Adi Bane Kebang hem kapepak se imilo. Aiye ku nong miname kapepak la nolu ke Geku miname. Ngoluk miname ABK ke botter runa apiko, important runa ko. Dek legape, dek president secretary yegana ami de, kenne ami pipe larung, arona ami pipe lagirung. Idolang, be present government officer pe, government employee pe ipe lagi mang. Acha. Apila government employee dem burden dem yega milo, society government lo, baisal kirinam ko kamilo. Bu lori lama ye, public legape. Dek legape, public lok, kenne pane lok, bas agom kon retire kone kamilo, dem support do. Asa delok dem election selection inam legape. Idak kune ke emiem. Rolu rolu lok, bu bipe name, anyi lok ikandon, aum lok ikandon. Selection em ibom dola. Dolu mio lok anyi koba, aum koba, bu dem bidok ko imilo aidung. Acha. Dem upai, ngo kide government officer kide hupak dem kelipe dung. Government officer kelipe lagi mang dem party politics lok ipe lagi mang. Village level lok, grassroots level lok, election em selection ipe lagi dung. Acha. Milu mata ni ke menam pe election selection ipe lagi mang. Depi melo gondogol la lenyal tete ye. Oh. Ngok ke deke, deke. Acha, de ngolu taku gam lok. Tata babu dem no bukke lunam hime. No kapepang la sap, tanmin gedon delok ke. Nong menam em kapepang la nom gedon dakin. Hok Adi Bane Kebang lagi haga hala. Adi Bane Kebang hi taku gam ke lunam ngokom tolik dung him ngoluk tanam, ngolu tu kenmin gamang idola tadung holo mane officer, power president secretary em bulu government ami pidoru la, nokori idoru la, officer pidoru la him extra pe power him, ABK power him bomli la, inam him ngo aima pe mudong ngokom. Oh, mane bulum imo pe lagi mang ai? Bulu ipe lagi mang, government retire kumula agom kone. Bí chief engineer tomilo action pe idung. Chief engineer tomil bí enku pe lagi public delong longerek kebange mane fail ye. Acha. Ba CO ko imilo kom DC kom tomla ye. Ba department tabulo to abu yane karung. Inama de abu yane tomil bí angku pe lagi ye ngoluk ABK lok longe dek ibom nam, mebom nam em mane ilamaye. Kapila bí delo begeku, mera lokke enna te kom ngoluk kere emum pe longe time de giye. Dek legape ngo employee aing ager ine officer ba jubi aing ager ine ngo memolangkam la ngo lugap ngo menam. Acha, aida. Nelong rong mano gam nuki woi mane bunyi ge gam anyong lunam de kepe. Dolu dolu long representative de aido naya delokke. Dekom dolu dolung, mane jene ke Riga dolung, Damro dolung kisane. Delokke Pagat ke Royi dolung 11 gor etom inak kidar bem iyeme. Deke dem kom ekjon ekjon, duijon duijon e maliyen ma kape kape yen population base dola ya iyen ati dem no mina me kape muran. Itu dolung bose dem na dem dolu dolu loge ingko dolung bose adu de delo ingko dem ingko dolung bose adu de power dem kum bose apa biye. Delokke ingko dung. Ngok angnam ko kadung upak binyi lunanya lupa. Power em selection iyeme kerang ke delo aito. Jammo migom ko yedelo aito. Delo grongem gondogol gondogol itila aralo kana kanerem ne kriya ikeri heri len em ari bane ari to sine di ijjot kamar ikeri heri hinam. Oh, gairu pe mila mili dola ipa lagi selection em ipa idung. De nenong munam ai. De ngong munam. Nenong ngam no ane nuki boy mane him nonam de vice president, president, bol holok Geku holok ke yeki tuna de nokom kenye inama kapepak la no abu kita rok lunam tan la mudon. Abu kiri hok lunam he airung. Aike midu materanye selection em dolu rolung kem kom irutula imem la ulna mami de aina mi pe ipa irung. Dolu public mijinge jokuru tabunge toling manamem ulian tulang mirem migang itala itula contest la lumun benyi hela mem imorung kudeg legape. Dolu rolung Adi Bane hoge deke komiem selection aina miem kabom dola yeji gerangem yeji bopene amiem selection em ipairung. Ami ko bolo ipaimang ami panam donamem lalos la ibom ne kom karung. Him ngolu aipe mengemarung. Ila irongem gera pala yela iyem, dekene ekene ko idokom pawala ne ami de gera not ko engotakar amiem yeji bo pairung. Acha, de aida. Donam menam apu ke pelagi mang donyi bene log ye pairung, polo be polog ye pairung, dempe ngok ke muro apu kira gom ngok kom muluk dung. Acha, dem delo delok ke nok ke jo agom ko lungong kai mane iname Adi Kebang ayo nolo. Adum legang ke no ke jo luduai. Dem adum lega dem no anyong ko lutem penam kadon. Adum lega heme ngolu Adi niyom lok taro gabu lok iyeme engkom hup. Melokon no ke ya imamo enam delok ke Adi taro gabu me. Jaring anyi kola jar ngolok pa imanam lega pe ere ko pe hila ngolu holo ke lung ke bangkaem anyong ko relo dangki lega lo kom murkong boje ala ila ipengi de hila lujum manam ke karung. Dempi dolang lapene bek luye kom akayon hum kom labo pem ine ke karo iga pe. Mane ijun, aku anyi ingkom dang arum log yem dangki ko laro relo abal log yem keyo luto 1 lakh log iro yem hum nolu mengke palang kula kone yege ragge bone kere arire lok imu lok ape ikan don dem ijun tangam kako rako ilang kulie mel idok umulam ngorepe mero. Oh, airu do, dem ai ai. Airu do leko kuda ngolu hulo, Geku lo kuila, Geku holo gam kidarem gam muiem kom tabungem ngolu lugo hula, muluk ke agom ngolu tatkai. Inam airu do hulo ke longa hem ngo ako kuda, tanda kidarem lukan bidung ku 26 August 2024. Hulo ngolu Geku dolu lo pila, Geku holo ge legi higang tabungem tayin kai, buluk ke menamem, Adi Kebang ayonem kapedi pelagi don, Adi Bane Kebangem isong mane unity nam lega pedi kapedi pelagi don, delong rongem ngolu himon ini koi petang engwangem kapedi preserve protection kandon dem te ngolu luin kai, delong rongem ngolu holo drugs legi higangem kom ngolu lukai dekena ati kamang emdam ngolu tatbe kai inam ngo hilo Adi dolungem lukandung. Geku hekepe, buluk ke inam hekepe ngolu drugs free pe lagi do. Aru hupak yetonam delo ngolu Boje ko kani arigem ila dekele inam kata hilo ngolu dem bilkul kamang, they have already eradicated from Geku area. Iname Geku doying em te ngolu tatkai iname. Airu do bulum ngo kare kila iname. Ngo anem kom airu ko milo kaju hentuk kai. Kaju. Ai kai. Airu ko dula. Inam airu. Thank you so much.